Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hono Saione, ka ko e Hau taʻeliua ʻo langi pea mo e ʻunivēsi. Fakatapu atu Taʻahine Kuini, ko e Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Pea fakatapu mavahe ki he Lord Tuʻivakanō, kae ʻumaʻā houʻeiki ʻo e fonua. Pea fakaʻapaʻapa lahi mo fakatulou atu ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e ongo kauhala ʻo e fāmili. Pea fakaʻapaʻapa lahi ki he pekia ʻoku toka ʻi he Saione ʻo e ʻEiki, Pesi Sialefonua. Fakaʻapaʻapa atu ki he uitou, kae ʻumaʻā e fānau pea mo e fanga mokopuna. Fakatapu mavahe eni ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Fanueli Mataele. Pehē ki he sekelitali lahi ʻo e Siasi, Faifekau Sēkope Fīnau, pea mo haʻa taulaʻeiki. Maka kae ʻumaʻā ʻAmusiaʻa. Tuku muʻa ke u toʻo e faingamālie ko eni ke u talitali loto māfana mo talitali fiefia ʻa e laumālie kotoa pē tau lōnuku mai ki he fale maama ko Mangaia ʻi he efiafi ko eni, ke fai ʻa e fakaʻapaʻapa mavahe pea mo e fakamāvae pea mo Pesi Sialefonua. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu, hāʻele mai hono Laumālie, tataki ʻe he potu folofola māʻoniʻoni ʻo e ʻaho, pehē ki he pōpoaki mo e ngaahi ouau mamafa ʻo e ʻaho ni, ke takimuʻa pē ʻa Sihova ʻAtonai. Tuku muʻa ke kamata ʻa e ouau mamafa ʻo e houa ni ʻaki ʻetau hiva ʻi he himi 273. 273. Tuku pē muʻa ke u hanga ʻo sipela tahataha atu. 273 ʻo e himi. ʻO ka ongo mai ʻa e meʻalea ʻosi ʻa e ngāue, pea mafoa mai ʻa e ata ʻo e ʻaho, pea toki tānaki ʻa e kau hao ki he langi. Pea ka fai ʻa e ui ʻi langi, te u ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, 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 te u ʻi ai. Mou fakaongoongo mai ki heʻetau meʻalea ke ne tataki kitautolu. Kau mohe naʻa ne langilangiʻia. Pea tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ki langi, ka ka ui ʻa e ʻEiki te u tali ʻi ai. Veesi fakaʻosi, te u ngāue pē maʻa Sīsū ʻaki ʻa e ivi kotoa, ʻo tala ki māmani ʻene ʻofa. Pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni tau ikuna, kau he toetuʻu ʻo tali fiefia. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, te u ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, te u ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, te u ʻi ai. Ngāue pē maʻa Sīsū ʻaki ʻa e ivi kotoa, ʻo tala ki māmani ʻene ʻofa. Pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni ʻoku tau ikuna, kau he toetuʻu ʻo tali fiefia. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, te u ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, te u ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, te u ʻi ai. ʻOatu e fakaafe ki he laumālie kotoa pē ke mou meʻa hifo ki lalo, pea te u fai haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa koe ko e ʻOtua ʻo langi pea mo māmani. ʻA koe ko e pule aoniu, ko e fakaleveleva ʻo e meʻa hono kotoa pē. ʻA koe naʻa ke ʻi he kamataʻanga, ʻoku ke ʻi he lolotonga ni, pea te ke ʻi he kahaʻu na. ʻA koe ʻoku taau ke mapelu ʻa e tui kotoa pē, ʻo hū mo fakaʻapaʻapa ki he ʻAfiona, he ko koe homau ʻOtua talu mei muʻa ʻi muʻa. Mau lau koloa pea mau lau tāpuaki ʻi he faingamālie ʻo e moʻui ʻoku mau ʻinasi ai he hala fononga. Mālō muʻa ʻOtua hoʻo ʻomi ha fonua lelei ke mau nofo ai ko e kakai ʻoku mau tauhi ki he ʻAfiona. Mālō he ʻoku mau fili ʻa e ʻAfiona. Ko koe homau ungaʻanga mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Ko koe ʻoku ke fai hono maluʻi kimautolu. Mālō muʻa ʻOtua hoʻo ʻomi ha tuʻi ke ne taki siʻomau fonua ni. Ha tuʻi ʻoku ne fakamuʻomuʻa ʻa e ʻAfiona he meʻa hono kotoa pē. Pea mau lau koloa, lau tāpuaki ai he ngaahi tafenga lelei ʻo e fonongaʻanga, ko e taki lelei ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo. Meʻa heni ʻe Taʻahine Kuini ʻo Tonga, Kuini ʻofeina ʻo Tonga, mau fakafetaʻi pea mau fakamālō ai ʻe ʻOtua. Ke ne ʻafio ʻi homau lotolotonga, ke fakahā e hounga, ke fakahā e fie kaungāmamahi, ke fakahā e fakaʻapaʻapa ki ha tamai ʻofeina naʻa ne tuku taimi ka ne ngāue maʻa homau kiʻi fonua ni. ʻIkai te mau hanu pea mau lāunga he fakatahaʻanga ʻo e houa ko eni. He ʻoku mau ʻilo ʻoku kei pule aoniu, ʻa kei fakaleveleva pē ʻa e ʻAfiona he meʻa hono kotoa pē. Ka ʻoku mau fakamoʻoni ʻa e hounga ki homau loto, ʻa e fakakoloa kuo fai ʻe langi na fakafounga ʻi he tamaioʻeiki ko eni, ke ne ngāue mo homau kiʻi fonua ni, ke ne fakahā mai e ngaahi ongoongo mei he ngaahi tapa kehekehe ʻi homau fonua ni ʻi muli. Pea ʻoku mau fakamoʻoni kotoa pē, mau vakai ai ki he kelesi ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fakakoloaʻaki homau fonua ni. Neongo e feongoʻaki e ngaahi faingataʻa he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani, pea mau vakai ai he ngāue naʻe fai ʻe hoʻo tamaioʻeiki ni, pea mau fakamoʻoni kotoa pē ʻoku lelei lahi ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ke filifilimānako hoʻo tauhi. ʻIkai te ke tufa ʻo fakatatau ki heʻemau ngaahi fakafeangai. Ka ʻoku hilio ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻo mau lave monū ai mei he fale ʻo ʻEne ʻAfio, pea aʻu ai ki he keinanga ʻo e fonua. Mau fakamālō mo fakafetaʻi ʻe ʻOtua. Mau kei hapai atu ai Tama Tuʻi, pehē ki he fale ʻo Haʻa Moheofo, ke kei fai tāpuekina ʻe he ʻAfiona. Hoko pē e tataki ʻoku nau fai ko ha tafenga monū ia ki he kiʻi fonua ʻoku mau ʻofa ai. Mau hanga atu he houa ko eni, mau kau fakataha mo e fakamoʻoni mei heni ʻa Tuʻivakanō, pehē ki he houʻeiki ʻo e fonua, siʻi kau fakafofonga mei he ngaahi fonua kehekehe. ʻIkai ngata ai, ʻoku ʻi heni e kau taki ngāue he ngaahi tapa kehekehe, ngaahi potungāue ʻo e fonua ni, ke mau fakaʻapaʻapa ki he tamaioʻeiki naʻe hoko ʻene moʻui ko e tāpuaki maʻa kimautolu. Pea ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua, neongo ko e māvae ʻoku hoko, ʻikai te mau malava ke mau tali ia, ka ʻoku mau fakafetaʻi he ko e ʻAfiona, hoʻo nonga mo hoʻo fakafiemālie, ke lilingi ʻo hangē ko e lolo naʻe tafe hifo he hala kava ʻo ʻĒlone, ke mau maʻu ai ha nonga pea mo ha fiemālie. Pea ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua, tuku ke hoko ʻa e pōpoaki kuo teuteu ʻe hoʻo tamaioʻeiki ʻi he houa ko eni, ko ha fakanonga, ko ha fakafiemālie, siʻi uitou, siʻi fānau, fanga mokopuna, pea pehē ki he kāinga ʻofa hono kotoa pē, ke hoko ʻa e fakatahaʻanga ʻo e houa ko eni ko ha fakanonga mo ha fakafiemālieʻanga he taimi ʻo e faingataʻa. Muʻomuʻa ke tataki ʻemau fononga ka mau muimui atu, pea te mau fiemālie ai ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku siʻi pē hono ngaahi ʻaho, pea fonu ʻi he mamahi. ʻOku tupu hake ia ʻo hangē ko e fisiʻi ʻakau, pea tuʻusi hifo. ʻOku puna foki ia ʻo hangē ko e ʻatā, ʻo ʻikai nofo maʻu. ʻE Sihova, ko koe homau hūfanga ʻi he toʻutangata kotoa pē. He teʻeki ai fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea teʻeki ai te ke ngaohi e fonua mo māmani, ʻio, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata, ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu e tangata ke ʻauha, pea ke pehē, tafoki ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. He ʻoku tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe 1000 mo e ʻaneafi ʻi hono hili ange ia, pea mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ke ʻave ʻa kinautolu ʻo hangē ko e ʻave ʻe he vaitafe, ʻoku nau hangē ko e mohe. ʻI he pongipongi ʻoku nau tatau mo e mohuku ʻoku tupu hake. ʻI he pongipongi ʻoku lao māuiui ia pea tupu hake. ʻI he efiafi ʻoku tuʻusi hifo ia pea mae. He ʻoku ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ko e taʻu ʻe 70. Pea kapau ʻe hoko ia ʻi hono mālohi ke 80, Ko hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi, he ʻoku tuʻusi vave ia, pea ʻoku mau puna atu. Ke pehē hoʻo akonaki ʻa kimautolu ke mau lau homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. ʻE Sihova, ke ke fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, mo hono fuofua ʻo hoku ngaahi ʻaho, pe ko e hā ia, koeʻuhi ke u ʻilo ki hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Vakai, kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau mo e ʻaofinima pē taha, pea ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni, ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻumaʻu, ko e mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni ʻoku ʻalu ʻa e tangata kotoa pē ʻi he ʻata loi. Ko e moʻoni kuo nau mamahi taʻeʻaonga. ʻOku ne tānaki ʻa e koloa, pea ʻoku ʻikai te ne ʻilo pe ko hai te ne maʻu ia. Pea ko eni, ʻe Sihova, ko e hā ʻoku ou tatali ai? ʻOku ʻiate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. Fakafetaʻi ki he ʻOtua mo e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e Tamai ʻa e ngaahi ʻaloʻofa, mo e ʻOtua ʻo e fiemālie kotoa pē, ʻa ia ʻoku ne fakafiemālieʻi ʻa kimautolu ʻi heʻemau mamahi kotoa pē, koeʻuhi ke mau faʻa fai ai ke fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻoku mamahiʻia, ʻaki ʻa e fakafiemālie ko ia ʻa ia ʻoku fakafiemālieʻi ʻaki ʻa kimautolu ʻe he ʻOtua. He ʻoku ʻikai faʻa fakamālō kiate koe ʻa e faʻitoka, ʻoku ʻikai faʻa fakaongoongoleleiʻi koe ʻe he mate. Ko kinautolu ʻoku ʻalu hifo ki he luo, ʻoku ʻikai te nau faʻa ʻamanaki ki he moʻoni. Ko e kakai moʻui, ko ia ʻe fakamālō kiate koe, ʻo hangē ko ia ʻoku ou fai ʻi he ʻaho ni, ʻe fakahā hoʻo moʻoni ʻe he tamai ki he fānau. ʻOku ngata ʻi ai ʻa e fakamamahi ʻa e kau angahala, pea mālōlō ʻi ai ʻa e kau ongosia. ʻOku mālōlō fakataha ai ʻa e kau pōpula, ʻoku ʻikai ke nau ongoʻi ai ʻa e leʻo ʻo e fakamālohi. ʻOku ʻi ai ʻa e iiki pea mo e lalahi, pea tauʻatāina ai ʻa e tamaioʻeiki pea mei heʻene ʻeiki. He ʻoku ou ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa ʻe he mate, pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi, he kuo ngalo ʻa honau fakamanatu. Pea ko ʻenau ʻofa, mo ʻenau fehiʻa, mo ʻenau meheka, kuo ʻosi ia. Pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu honau tufakanga ʻi ha meʻa ʻoku fai ʻi he lalo laʻā ni ʻo taʻengata. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke fai, fai ia ʻaki ho mālohi kotoa pē, he ʻoku ʻikai ha ngāue, pe ha filioʻi, pe ha ʻilo, pe ha poto ʻi he faʻitoka, ʻa ia ʻoku ke ʻalu ki ai. Ka ʻoku mate pē ʻa e tangata ʻo fakaʻau ke ʻosi. ʻIo, ʻoku fononga ʻa e tangata, pea ko faʻa ia. ʻOku pehē ʻoku tokoto hifo ʻa e tangata, pea ʻikai toe tuʻu. ʻE ʻikai te nau ʻā pē, pe tuʻu mei heʻenau mohe, kae ʻoua ke mole ʻa e ngaahi langi. Kapau ʻe mate ʻa e tangata, ʻe toe moʻui ia? Ko e ngaahi ʻaho kotoa pē kuo kotofa kiate au, te u tatali ai, kae ʻoua ke hoko hoku liliu. Te u ui, pea te u talia koe, he te ke holi ki ho ngāue ʻa ho nima. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku huhuʻi, pea ʻe tuʻu ia ʻi māmani ʻi he ʻaho fakamui. Pea ka ʻosi hoku kili, pea maumau hoku sino, ka te u mamata ʻi hoku kakano ki he ʻOtua, ʻa ia te u mamata ki ai maʻaku, pea ʻe vakai ki ai ʻa hoku mata, pea ʻikai ha taha kehe, neongo ʻa e ʻauha ʻa hoku ngaahi kupuʻi sino ʻiate au. Ka ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia, ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki lelei. He kapau ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu hake, pea ʻoku pehē, ko kinautolu foki ʻoku mohe ʻia Sīsū, ʻe ʻomi ʻa kinautolu fakataha mo ia ʻe he ʻOtua. He ʻoku mau tala ʻeni kiate kimoutolu ʻi he folofola ʻa e ʻEiki, ko kitautolu ʻoku moʻui pea toe ʻi he hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻe ʻikai te tau muʻomuʻa ʻiate kinautolu ʻoku mohe. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi ʻi he mavava, mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea pehē te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Ka ʻe pehē nai ʻe ha tokotaha, ʻE fēfē hono fokotuʻu ʻo e mate? Pea ʻi he sino fē te nau haʻu ai? Ko e vale koe. Ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai fakaake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke mate. Pea ko e meʻa ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai te ke tūtuuʻi ʻa e sino ko ia ʻe tupu, ka ko e foʻi tengaʻi ʻakau pē, ko e uite nai, pe ko ha foʻi tengaʻi ʻakau kehe. Ka ʻoku foaki ki ai ʻe he ʻOtua hono sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia. Pea ki he tengaʻi ʻakau takitaha hono sino ʻoʻona. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi sino fakalangi mo e ngaahi sino fakamaama. Ka ʻoku taha pē ʻa e nāunau ʻo e fakalangi. Pea ko e fakamaama ʻoku taha kehe ia. He ʻoku ʻi ai ʻa e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu. He ʻoku faikehekehe ʻi he nāunau ʻa e fetuʻu ʻe taha ki he fetuʻu ʻe taha. Pea ʻoku pehē pē toetuʻu ʻo e mate. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he ʻauʻauha, ʻoku fokotuʻu hake ia ʻi he taʻefaʻaʻauʻauha. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he fakalielia, ka ʻoku fokotuʻu ia mo e nāunau. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he vaivai, ʻoku fokotuʻu ia ʻi he mālohi. ʻOku tūtuuʻi ia ko e sino fakakakano, ʻoku fokotuʻu ia ko e sino fakalaumālie. ʻOku ʻi ai ʻa e sino fakakakano, pea ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ʻoku mei he kelekele, ʻoku kelekeleʻia. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e ʻEiki mei he langi. Te tau toki fakakakato e ngaahi lēsoni ʻi faʻitoka. Mālō. Tapu mo e Taʻahine Kuini, ko e heilala koula ʻo e ʻapi ko Sailoame. Pea ke u hūfanga ʻi he tala kakato ʻo e lotu mo e fonua. Kau tongia e fatongia ni koeʻuhi ko e pekia. Tulou mo e ope ʻo Haʻa Ngata, tupu ka ko e Tuʻi Vavaʻu. Mo e pasi taukei, mo e pasi vūlangi ʻa Fīnau. He ko e hulihuli pē ʻo e fuʻu toa naʻe taku ʻoku ʻaka ki he hau. Ka ko e tukutuku laumea meia Fīnau Fisi ki ʻAvala ʻa e tau, ʻo hoko tonu ʻi he kau, ʻi he lau mo e kau. ʻIa, taʻofi kae tau, uisa he feinga ikuna, pea tapu weluwelu kae maʻu. ʻA eni, ka ko e hulihuli pē siʻi ʻakau talamalu. ʻA eni ʻa pē ʻa e kāpasa mo e mape, mei he kiʻi vai ko Sailoame. Tulou atu. Pea ke u tulou he ʻoku ongo meia ʻuhu e mavae, meia tapu weluwelu, kia Litia Vaʻimolo, ko e taha ai. Pea ke u fakatulou he kuo fua koula ai ngoue. Mapitoa naʻe hufekina ʻa e ʻofa mei he fale taoa ʻo tāvaka ai e folau ʻa Nikilesi mo Makataoa. Fakafetaʻi e tupuaki mei langi. ʻO ia ʻa Vai Māpuna ʻi Moana Mele, Kauata, ʻUto ʻi Kamanu. Lesieli, ʻOfaiva James. Meleane, Lonongo Vainga, Veakovi. Kauata Junior, pea mo Siosiua Finau Vaʻemolo. Ne maʻili e matangi taka mei he keleʻa maka he tangata ko Semisi Fonua. ʻO faʻu fāmili kia Veakovi Fonua, ne tupu mei ai e pekia, Pesi Siale Fonua. ʻA ia ne fanauʻi ʻi he ʻaho 24 ʻAokosi 1947. Mo e kau lahi ʻa ia ne kau ki ai ʻa Toketā Samuela Fonua, Mele Keinanga Warbrick, ʻAna Ketiola Fonua, Lolohea ʻIlaisane Napaʻa, ʻAkosita Tangoi ʻEsau, Toakasi Filimoeongo Tuita, Luisa Fakatoumafi Fonua, mo Taufa ʻUliʻuli Masengi. Ne mau hoa pekia kia Mary Lynn Fonua. ʻO ia e kiʻi fānau ko Lano, Vaʻemolo mo Finau. Pea meʻa ai ʻa e mokopuna ʻe tolu. Naʻe ngāue mālohi ʻa Pesi ke langa e mītia ʻe tokoni ki he langa e fonua ko Tonga. ʻOku ou kole fakamolemole atu, kau hoko atu ʻene piokalafi he tafaʻaki ʻene ngāue he lea fakapālangi. Tulou. My father, Pesi Fonua, had a distinguished career in Tongan media, centered on his work at Vavaʻu Press, independent Tongan publishing company he established with my mother in 1979. He was also editor-in-chief and photographer for Matangi Tonga, Matangi Tonga Online, Tonga's leading news service, and a publisher of Tongan books. He started his education with the names that I just read in Tongan. His aunties, his grandmothers, his kāinga in Vavaʻu. He went to primary school in Mizpah, Vavaʻu. Came to high school in Piula, Tongatapu. Finished his schooling, Fulton College in Fiji. He studied at the Thomson Foundation Centre, Regent's College, London, 1989. He got a diploma, advanced course for senior journalists. He achieved first place in his New Zealand exams, newspaper typography in New Zealand, 1974. His dedication to journalism and media freedom earned him notable awards and honors. 2005 PINA Pacific Media Freedom Award from the Pacific Islands News Association. 1993 First Print Journalist of the Year, Pacific Island News Association. 1995 First Tongan Medal for Military Service, awarded to him by King Tāufaʻāhau Tupou IV for his service as a journalist and photographer with the South Pacific Peacekeeping Force in Bougainville, Papua New Guinea, 1994. Also awarded the King's Silver Jubilee Medal in 1995. Pesi supported his community actively and held several leadership roles in Tongan civil society, sports, president of the Media Council for Tonga, 2013 to 2015, president of the Transparency Forum Tonga from 2008, president of the Friendly Island Triathlon Association, 2008 to 2017, president of the Tonga News Association, 1991 to 1999. He was also a member of the Commonwealth Observer Group for the general election in Tanzania, 2010. He represented Tonga in the Olympic distance triathlon at the South Pacific Games in 1999. My father was my hero. The man you know is the same man that was a father to me. He loved us unconditionally. We knew we were his most important, most treasured assets, and we'll forever miss him. Pesi passed away on the 12th of October at the age of 78. I'll now conclude in my father's tongue. Naʻe tatau mai ʻa e pekia ki he nofo māmani, kae hanga ki he tāaka ʻi ʻitāniti ʻi he ʻaho 12 ʻOkatopa. Ka ko e fakakakato ia hono taʻu 78. Folau ā Pesi. Ka ko ʻemau tamai, husepāniti mo e kui ʻofa. ʻOfa atu. Kole fakamolemole atu pē, kau hūfanga atu pē he fakatapu ne ʻosi fakahoko atu pē, atu he lea kimuʻa. I just want to reiterate what my brother said before. My dad was my hero. He was my idol. Ko e kole fakamolemole atu kiate kimoutolu kotoa, he ʻoku ʻikai ke sai ʻeku lea fakatonga. Sorry. Ko e kiʻi lea ko eni, ko e kiʻi lea nounou, ko ia ai mo kātaki mai pē. Ko Pesi, ko e tamai ʻofa kiate au, mo ʻeku ongo tokua ʻa Vaʻemolo mo Lano, pea ko e hoa ʻofaʻanga ia ʻo ʻemau faʻē. ʻI hono ngaahi momeniti fakaʻosi, kimuʻa pea mālōlō ʻi falemahaki Vaiola, ne u pukepuke hono nima mo talaange ki ai, ʻeku houngaʻia, ʻi heʻene fakahoko ʻene fatongia ko e tamai lelei. I told him he was the greatest father. And I told him that I was grateful for all the things he did. Ko ʻeku tangataʻeiki, ko e tangata ia naʻe ngāue mālohi mo tā sīpinga lelei kiate kimautolu. Naʻa ne He did so much in his life. He was so experienced, so adventurous. And I don't think I will ever be able to fill his shoes. Ko e meʻa ia ne u ako mei ai, ko e mahuʻinga ʻo ʻete laukauʻaki ʻete ngāue mālohi mo ʻete nofo ʻo moʻui fiefia. Ko e manatuʻi ne tala mai ʻe Pesi, ʻoku ʻikai ke ilifia ʻi he mate. He wasn't afraid. Ka naʻe sio loto atu ia ki he feʻiloaki mo Vaʻimolo ʻi Havani. He spoke about Vaʻimolo all the time. Pea neongo naʻa ne ʻilo ʻoku ofi ʻene taimi, naʻe ʻikai ke tō haʻane loʻimata. He never cried. There were no tears. He passed away peacefully. Ko e ʻaho ni, ʻe fakafononga atu ʻemau tamai ki Vātuʻu, ʻa ia ʻoku tatali mai ai homa tokoua ko Vaʻimolo ke na toe feʻiloaki. He's going to join my brother Vaʻimolo because that's where he wanted to be. Vaʻimolo was only 17 when he passed away. Pesi was 78. And even though this is tragic, I'm so happy he got to live a full life and that my brother has company in Vātuʻu. And one day I'm going to join them. Ko e tuku atu ha fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa. Thank you so much, Your Royal Highness, for coming. I really appreciate it. And so sorry for my poor Tongan. But I really wanted to do this. Thank you so much. When you finally make your for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there too. I will be there too. I will be there too. Fakatulou atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻe Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻi hotau haʻohaʻonga ʻi he houa ko eni. Tapu ki he Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu ki he ʻEiki Nōpele, Lord Tuʻivakanō, kae ʻumaʻā houʻeiki. Tapu atu kia Maka ʻAmusiaʻa, pea mo e Fale ʻa Matāpule. Tapu ki he Tangataʻeiki Sekelitali, kae ʻumaʻā e Haʻa Fakaʻulunga ʻo Tonga. Tapu ki he ope ʻi taumuʻa, fakalāngilangi e ʻaho, kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili. Tapu atu ki he uitou, kae ʻumaʻā e fānau paea, tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Tapu ki he pekia, ʻoku tuʻunga ai ʻetau kau fakataha ʻi he houa ni, Pesi Sialefonua. ʻOku kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he tala kakato e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ke fakakakato e fatongia ni, ʻaki hano ʻomi haʻatau poupou ʻi he houa ko eni, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he houa ni. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou kole pē muʻa ke u ngāueʻaki e lea fakapilitānia, koeʻuhi ko e kau fakafofonga muli ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. I wish to acknowledge the presence of the God Almighty in our midst today. Your Majesty, Queen Nanasipauʻu Tukuʻaho, Lord Tuʻivakanō, distinguished guests, ladies and gentlemen, we gather to honor the life of and the legacy of one of the Tongan most beloved voices in journalism, and we extend our deepest to each of you being here today, and especially Her Majesty and all the diplomatic corps who are here today. Your presence is a testament to the profound impact in the remarkable individual, not only within our shore, but across the ocean and broader. We are especially humbled by the attendance of Her Majesty and the esteemed diplomatic guests. Your presence reflects the enduring bonds of friendship and respect between Tonga and the international community. Thank you for standing with the family at this very sad moment. And I trust that the Lord will be with you all as you continue to faithfully serve God here in Tonga. Our text for this morning will place only three texts. It is the counsel to the significance of the loyal to your call as a messenger who faithfully took the true message or the news to the country and beyond. Fakakaukau ʻe fai ki ai ha lave ʻi he houa ko eni, ʻoku makatuʻunga pē ia ʻi he mahuʻinga ʻo e fatongia pea mo e ngāue ʻa e tamaioʻeiki ʻoku tuʻunga ai ʻetau kau fakataha ʻi he houa ni. Hangē ko ia ʻoku mou fanongo ki ai, ʻo meʻa ki ai, Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā houʻeiki. Ko e tamaioʻeiki, naʻa ne ngāueʻi hono talēniti pea mo e foaki naʻe tuku kiate ia ʻe he ʻOtua ʻi he lelei taha, ʻe ala aʻu ki ai ʻa ʻene fua fatongia ʻi he fāmili, ʻi he siasi, kae ʻumaʻā e fonua. Ko e kaveinga ʻe fai ki ai ha lave ʻi he houa ko eni ʻoku pehē hono fakalea, A Faithful Messenger. ʻOku ou tui ko e taitolo ʻo e tokotaha ni, is a good reporter. ʻIkai ke ngata pē ai, but he's a publisher and also a journalist. So in the scripture, we use the word messenger. And I have entitled our message today, A Faithful Messenger. Ko e veesi ʻe fai ki ai e talanoa ʻi he houa ko eni, ʻoku lēkooti he tohi ko ia ʻa Lea Fakatātā vahe 25 veesi 13. ʻIkai ke ngata ai, ko e tohi ko ia ʻa ʻĪsaia vahe 25 pea mo e veesi ko ia ʻe 7. ʻIkai ke ngata ai, pea mo e tohi ko ia ʻa Luke vahe 1, pea mo e veesi ko ia ʻe 19. Ngaahi veesi pē ia ʻe fai mei ai ha lave ʻi he houa ko eni, makatuʻunga ʻi he ngāue pea mo e talēniti ne fakakoloa ʻaki ʻe he ʻOtua e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻI he veesi ʻuluaki he tohi ʻa Lea Fakatātā vahe 25 veesi 13, ʻoku ne ʻomi e fakakaukau ko eni: ʻOku hangē ko e momoko ʻa e ʻuha hinehina ʻi he lolotonga ʻa e utu taʻu, ʻoku pehē ʻa e talafekau moʻoni mo totonu kiate kinautolu ʻoku nau fekauʻi ia, he ʻoku ne fakafiemālieʻi ʻa e loto ʻo hono pule. Lea eni ʻoku ʻomi he fakakaukau ʻuluaki ke tau vakai ki ai, pea ʻoku ne hanga ʻomi ʻa e lēsoni mahuʻinga ʻuluaki ke tau hanga fakatokangaʻi, ko e faitotonu ki he pōpoaki, pea mo e message, pe ko e fekau ko ia ʻoku ʻoatu ʻe he talafekau, ʻe he master ko ē kiate koe, ko e konga mahuʻinga taha ia ʻo e talafekau. Ko ʻene faitotonu ki he pōpoaki ʻoku ʻoange ki ai ʻe he pule ke ʻalu ʻo fakahoko, pea tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai. Pea ʻoku ʻuhinga ki ai e lave fakakaukau ko eni. ʻI he veesi ʻoku ne hanga fakamahino kiate kitautolu e lea ʻa e tangata poto. Tatau pea mo e momoko ko ia ʻa e vai ʻoku haʻu ko ia pea mei he moʻunga, ʻi he lolotonga e taimi ko ia ʻoku fai ai ʻa e utu taʻu, ʻoku pehē tofu pē ʻa e hū mai ʻa e pōpoaki moʻoni, hū mai ʻa e pōpoaki totonu, ʻoku ne hanga fakafiemālieʻi e loto ko ia ʻo e kau fanongo, pea ʻikai ke ngata ai, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻa e fiemālie ko ia ʻa e tokotaha naʻa ne fekauʻi ia. Pea ko e fakakaukau ʻoku lave ki ai he konga ko eni ke ne fakamahino kiate kitautolu, ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e utu taʻu. Taimi ko ē ʻoku fai ai e utu taʻu ʻi he hahake lotoloto, ko e taimi māfana. Ko e taimi eni ʻoku Kautaʻa ai e tangata ko ia ʻoku fai ʻene hāvesi pe ko ʻene utu taʻu. Pea ʻoku ta lave ki ai e fakakaukau, hangē tō mai ʻa e vai momoko ki he tokotaha ko ē ʻoku lolotonga fai ʻene utu taʻu, ʻoku pehē pē tō mai ʻa e pōpoaki lelei. ʻOku pehē pē tō mai ʻa e ongoongolelei pe ko e good news, ʻa ia ʻoku haʻu pea mo e talafekau pe ko e messenger. ʻOku mahuʻinga foki ʻa e fakakaukau ko eni, ke ne hanga fakamahino kiate kitautolu ko e lea, ko e meʻa mahuʻinga ia. Ko ʻetau pōpoaki ko ē ʻoku ʻave, ʻoku ne hanga fakafuo ʻa e fakakaukau ko ia ʻa e public, pe ko e fakakaukau ko ia ʻa e tangata ko ia ʻoku fanongo. Pea ʻoku fakatefito ia ʻi he ongoongo, pe ko e niusi ko ē ʻoku tau hanga ʻo ʻave. Pea tā neʻineʻi ke lave ki ai e tangata poto, ʻo ne tala mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga e fekau ko eni kiate kitautolu ke tau ʻave meʻa totonu, ke tau ʻave meʻa moʻoni. Ko hono ʻuhinga ia e fakakaukau, a faithful messenger. ʻOku ʻikai ke tokanga ia pe saiʻia ʻi ha taha pe ʻikai. Ka ko e ʻave ko e meʻa moʻoni. ʻOku lea mai e poupou ʻa e tangata poto he vahe 18 pē ʻo e tohi ko ia ʻa Palōveape pea mo e veesi 21. Pehē hono lau, ʻoku ʻi he ʻelelo ʻa e pule ki he mate mo e moʻui. Pea ko kinautolu ʻoku ʻofa ki ai, ʻoku nau kai hono fua. Lea fakapilitānia, tongue has the power to life and death. Those who love it will eat the fruits. ʻA ia ko hono fakalea ʻoku mahuʻinga ke tau hanga fakatokangaʻi he faiongoongo, pe ko kinautolu ko ia ʻo hangē ko e talēniti ʻo e tokotaha ni. Ko e lea pe ko e ʻelelo, hūfanga he fakatapu, ʻoku ʻi ai e mafai ki he mate pea mo e moʻui. He ʻoku lava he lea ke ne tāmateʻi, pea ʻoku lava he lea ke hoko ko e faitoʻo ia ke ne fakamoʻui ha laumālie ʻoku lavea ʻo fakatatau ʻi he lave fakakaukau ko eni. ʻI he vahe 16, tatau pē pea mo e veesi ko ia hono 24, ʻo e lea pē ʻa e tangata poto ʻoku ne tala mai, gracious words are honeycomb, sweet to the soul and healing to the bones. ʻA ia ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻa ʻetau lea, ʻa ʻetau pōpoaki, ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻave ki he fonua, ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻave ki he kakai, ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻave ki he fāmili. Ko e lea mahuʻinga ia ʻoku ʻomi he fakakaukau ko eni ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. ʻA ia ko e faithful, pe ko e messenger, pe ko e talafekau faitotonu, ʻoku ne ʻave pōpoaki ko ia naʻe ʻoange ki ai ʻe he pule. Pea ko e taipe pē ia ʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ki he māmani ko eni. Tatau ai pē mate pea mo e moʻui, ka naʻe kaveinga ʻene hoko mai ke fai e finangalo ko ia ʻene Tamai. Pea naʻa ne ʻai e tatau e tangata fai angahala. Ko ʻene hāʻele mai ko e lelei taha e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ne hāʻele mai ki he māmani ko eni, pea faitotonu ki he tokotaha naʻa ne fekauʻi ia. Tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga, ʻo aʻu ki heʻene fehangahangai pea mo e mate, naʻa ne faitotonu. Pea ko e mahuʻinga ia e fakakaukau ko eni ke tau hanga fakatokangaʻi, a faithful messenger. Ko e faithfulness, ʻoku ʻikai ko ha trait. It is a calling. Ko e ui ia ʻoku ʻomai he ʻOtua kiate kitautolu, ke tau faitotonu ki he fatongia mo e talēniti ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakaʻinasi ʻaki kitautolu ʻi he māmani ko eni. Fakakaukau ki he lea, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupitopito ia. Pea u vakai hifo, pe ʻoku fakafuofua, ko e foʻi lea ʻe fiha ʻe lava he tangata ʻo lea ki he ʻaho ʻe taha. Ko e fakafuofua ko ē ʻa e kau poto, ko e lea ʻoku lava he tangata ʻo lea ki he ʻaho ʻe taha, ko e foʻi lea ʻe 16,000. Foʻi lea ʻe 16,000, pe ko e 941 he houa. Fakafuofua ki ai, hūfanga he fakatapu, kapau ko ha tokotaha faʻa lea. Ko e fehuʻi, how many of those words ko e fakamoʻui? And how many of those words ko e fakaʻauha pē? Ko hotau māmani ia he ʻaho ni, pea mo e fakakaukau ʻoku ʻomai kiate kitautolu ke tau hanga fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e lea ʻoku tau fai, ʻo e ongoongo mo e pōpoaki ʻoku tau ʻave ki he maama ko eni. Meʻa tatau pē naʻe hoko mai ʻa Kalaisi ki he maama ko eni. Pea ne ʻave pē ongoongo naʻe fekauʻi heʻene Tamai. Naʻa ne ʻave pē meʻa ʻe hoko ko e fakamoʻui ki hono kakai ʻi he maama ko eni. Fakakaukau hono ua ʻoku lave ki ai ʻa ʻetau folofola he houa ko eni. Kātaki ko e tohi ko ia ʻa ʻAisea 52, pea mo e veesi ko ia ʻe 7. ʻOku ne hanga ʻo ʻomi ai kiate kitautolu ha faʻahinga pōpoaki ʻi he mahuʻinga ʻo e tangata ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e talēniti ʻo e faiongoongo pe ko e fakahoko fatongia pehē ni. ʻOku pehē, "How beautiful on the mountains are the feet of those who brings good news, who proclaim peace, who bring good tidings, who proclaim salvation, who say to Zion, 'Your God reigns.'" Lave fakakaukau ʻeni ʻomai kiate kitautolu, hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻi he ngaahi moʻunga ʻa e vaʻe ko ia ʻo kinautolu ʻoku nau ʻave ʻa e ongoongolelei. ʻUhinga ki he lave fakakaukau ko eni, ʻa e vaʻe ʻo kinautolu ʻoku nau ʻave ongoongolelei. Ko hono ʻuhinga ʻo e fakakaukau ko eni ki he talafekau. Ke ʻalu pē mo e ongoongolelei ha feituʻu pē, pe ko e kaka he moʻunga, pe ko e hifo he teleʻa. ʻOku lave mai ki ai e fakakaukau ko eni ʻo ne hanga fakamahino mai kiate kitautolu, hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻa e vaʻe ʻo e kakai ʻoku nau ʻave ongoongolelei. Pea ʻoku ou tui ko e pōpoaki mahuʻinga ia ʻoku ne hanga ʻomi kiate kitautolu mei he fakakaukau ko eni. Ko e taimi ʻoku tau ʻalu ai pē mo e ongoongolelei, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻa e tokotaha ko ia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻene fakaʻofoʻofa ko hono vaʻe, pe ko hono fōtunga, ka ko e ʻuhinga ʻene fakaʻofoʻofa ko e pōpoaki ʻoku ʻalu pē mo ia. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻi he fakakaukau ʻoku lave ki ai e folofola. Naʻe hāʻele mai ʻa Kalaisi ki he maama ko eni, pea mo e pōpoaki ʻo e fakamoʻui. Mo e pōpoaki ʻo e fakamoʻui. Fēfē ʻaho naʻe pekia ai ʻa Kalaisi ʻi he kolosi? Hūfanga he fakatapu, naʻa ne ʻai e tatau fakamā ʻi he ʻaho ko ē naʻe pekia ai ʻi he kolosi. Ka naʻe mahuʻingaʻia ʻa Kalaisi ʻi he pōpoaki ʻo e fakamoʻui ke ʻave ki he maama ko eni. Kapau naʻe mā ʻa Kalaisi, kapau naʻe ʻikai ke ne tali e fakakaukau ko eni, ʻoku ke pehē te tau aʻusia ʻa e fakamoʻui pe ʻikai? Ko hono mahuʻinga ia ʻo e fakakaukau ki he faiongoongo, pea mo kinautolu ʻoku nau maʻu e talēniti ko eni ʻo hangē ko e meʻa naʻe fai ʻe he pekia, pea ʻoku tau fakamoʻoni kotoa pē ki ai. Ko hono ʻikai ke fakaʻofoʻofa ʻi he ngaahi moʻunga ʻa e vaʻe ko ia ʻoku ne ʻave ʻa e ongoongolelei. ʻOku lave mai e ʻaposetolo ko Paula, pea ne hanga ʻo ʻomi ʻa e poupou ʻi he fakakaukau tatau. ʻOku lave mai ʻa Paula ʻo ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻa e vaʻe ko ia ʻo kinautolu ʻoku ʻave ʻa e ongoongolelei. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻomi ai kiate kitautolu e kāinga, ʻo naʻa ʻi ai ha taimi te tau fiu ai ʻi he ʻave ʻa e ongoongolelei. Ko hono fakaʻosi e fakakaukau ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e ongoongo, pe ko e niusi, ko e ngāue fakamisinale ʻo e moʻoni. Ko e ongoongo pe ko e niusi, ko e ministry ʻi he ngāueʻi ʻo e moʻoni. Luke vahe 1 pea mo e veesi ko ia hono 19. ʻOku talanoa ai he lave veesi ʻoku tala mai: Pea lea e ʻāngelo ʻo pehē ange kiate ia, Ko au, Kepaleli, ʻoku ou tuʻu ʻi ho ʻao ʻo e ʻOtua. Pea kuo fekau au ke u lea kiate koe mo fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa fakafiefia ko eni. Ko e lave talanoa e fakakaukau ko eni ki he taimi ko ē naʻe haʻu ai e ʻāngelo. Pea haʻu ai ʻa Kepaleli ʻo tuʻu he tafaʻaki ko ia ʻo e taulaʻeiki pe ko Sakalia ʻi he temipale, pea mo e ʻōlita ko ia ʻo e feilaulau. Pea haʻu ʻa Kepaleli ʻo tuʻu hono tafaʻaki pea ne talaange ki ai ʻa e ongoongolelei ko eni. He naʻa na lotu pē, Naʻa na faitotonu pē. Naʻe fai pē ʻena ngāue mo hona fatongia, ka naʻe ʻikai ke ʻi ai hana tama ia ʻanaua. Naʻe paʻa e manava e faʻē ko eni. Ka ko e ʻaho eni naʻe ʻomi ai ʻa e ongoongolelei ki he tamaioʻeiki ko eni, pea naʻe ʻoange e ongoongolelei lolotonga ʻene fai fatongia ʻi he temipale. Pea talaange ʻe he ʻāngelo ki he tokotaha ko eni, kuo fekau au ke u lea kiate koe mo fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa fakafiefia ko eni. Pea naʻe tuituʻia ʻa ʻElisapeti, pea te na fanauʻi e tama ʻo ʻiloa ko Sione ko e Papitaiso. Ko e mahuʻinga e fakakaukau ko eni hono ʻomai kiate kitautolu ʻi he houa ko eni, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ko e ongoongolelei, pe ko e pōpoaki ʻoku tau ʻave, ko e ministry, ko e ngāue fakamisinale. Pea ko e ngāue fakamisinale ʻoku kaveinga pea mo taumuʻa ke ʻave meʻa moʻoni, ke ʻave meʻa totonu, pea ʻe hoko ia ko e fakamoʻui ki he kakai, ʻo hangē ko ia ʻoku lave ki ai ʻa e fakakaukau ko eni. Kapau he ʻikai ke tau ʻave ʻa e meʻa totonu, talamai kiate kitautolu he vahe 12 veesi 18 ʻo e lea fakatātā, ʻoku ʻi ai ha taha, ko ʻene faʻa lau hangē ha hokohokaʻi ha heletā, ka ko e ʻelelo ʻo e poto, ko e meʻa faitoʻo. ʻI ai e taimi ʻoku ʻikai ke tau fakatokangaʻi ʻetau ngaahi lea, ʻetau ngaahi pōpoaki. Tau hanga he lave ʻo e fakakaukau ko eni ʻo e houa ni, ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga. Tā ko e fekau ʻoku tau haʻu mo ia ʻi he ʻaho ni, ko e fekau ia ʻa e tokotaha naʻa ne fekauʻi. ʻOku ʻikai toe ha taha kehe ka ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko ia naʻa ne hanga ʻo fekauʻi mai ʻa e pōpoaki pe ko e ongoongolelei ʻo e fakamoʻui kiate kitautolu. Talēniti ia ʻo e tokotaha ni. Naʻa ne hanga ʻo fakahoko e ngāue ko eni. ʻE lava pē ke tau pehē ʻeke ki he foha ko eni. Neongo ko e tokotaha naʻe tupu he Siasi ʻAhofitu. Te u fanongo ki he vaʻe molo. Kau ia he fuofua hingoa naʻe papitaiso he Siasi ʻAhofitu ʻi Tonga ni. Tā taimi naʻa ku fanongo ai ki he vaʻe molo pea u talaange ki he tokotaha ko eni, tā ko e vaʻe molo ko eni ʻoku fiu kumi holo, tā ko e hako ia e tokotaha ko eni. Ko e kau paionia eni ʻo e siasi. Ko e lea naʻe ʻomi he foha ko eni he matalanoa, naʻa ne talamai, "My father was not an active member in the church, but his life was true as a Seventh-day Adventist." Naʻa mau kai mo inu, ʻoku kei moʻui pē ia ʻo fakatatau ki he meʻa naʻe tupu hake ai. ʻOku kei moʻui pē ia ʻo fakatatau ki heʻene tui. Pea te u pehē ʻi he fakakaukau e houa ko eni, a faithful messenger. ʻOku moʻui ʻo fakatatau pea mo e tefitoʻi moʻoni ʻoku fekauʻi ki ai ʻe he ʻOtua ke moʻui ai he māmani ko eni. Pea tatau ai pē pe saiʻia ai ʻa e tokolahi pe ʻikai. Tatau ai pē pe te nau tali. Tatau ai pē ʻo aʻu ki he tuʻunga e mate, hangē pē ko e meʻa naʻe hoko mai ai ʻa Kalaisi ki he māmani ko eni. Pea ko ʻeku lotu ia mo ʻeku fakaʻamu he houa ko eni, ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kitautolu ke tau hoko ko ha kau talafekau faitotonu. Ke tau ʻave pē ʻa e ongoongolelei ʻo e fakamoʻui. Naʻe ʻi ai pē ʻene fakatokanga kiate kitautolu hangē ko e lea ʻa e tangata poto. Hūfanga he fakatapu, Taʻahine Kuini, ko hotau ʻelelo, ko e mateʻanga, pea mo e moʻuiʻanga. Lahi e taimi ʻoku ou sio ki he social media he ʻaho ni. Pea u sio ki he lea taʻeufi ʻoku fai he kakai ʻi he fonua ni. Pea u sio ki he lea he social media. I wish ko e pōpoaki ʻoku nau ʻave, ke nau ʻave pē pōpoaki totonu, ko e fekau mai mei he Master, pe ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Meʻapango ia, ʻoku toe ʻi ai pē pea mo e message ʻa e tēvolo. Pea ko ʻene kaveinga, pea mo ʻene taumuʻa, ke fakaʻauha. Ka ʻoku ui kitautolu he ʻaho ni, ke tau hoko ko e kau talafekau moʻoni. Ka tau ʻave pōpoaki ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi ki he māmani ko eni. Manatuʻi maʻu pē, ko e fakaʻofoʻofa e tangata ʻoku ne ʻave pōpoaki, ʻoku ʻikai ke peisi ia hono fōtunga. ʻOku ʻikai ke peisi ia hono vaʻe ʻo hangē ko e lave ʻa e palōfita, ʻoku peisi he pōpoaki. Meʻa ko ē ʻoku fakaʻofoʻofa ai ʻa e tangata, ko e pōpoaki ko ē ʻoku ne ʻave. ʻOku ʻikai ko ho fōtunga, ka ko e meʻa ko ē ʻoku ne ʻave ki he māmani ko eni. Pea ko ʻetau lotu ia, naʻe hoko mai ʻa Kalaisi ki he māmani ko eni, pea ne ʻomi e ongoongolelei, the good news, ko Sīsū Kalaisi himself alone. Ko e ongoongolelei ia ke tau ō pē mo ia. Fakafofonga ʻa e siasi, ʻa e talamonū mo e fekaungā mamahi ʻi he uitou mo e fānau, kau mai fāmili, ʻi he hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina ʻa kimoutolu pea mo e teuteu ʻoku fai, ʻe ʻi ai ha ʻaho ʻe hāʻele mai e ʻEiki, ʻo tau feʻiloaki mo e kau talafekau moʻoni, fekauʻi ke nau ʻave e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Folofola himi ke fakaʻosi ʻaki ʻa e pōpoaki ʻo e fakamavae pea mo e pekia ʻo e houa ko eni. Ko hono 302 ʻo e himi. 302 ʻo e himi, ka maʻu ia, fakamolemole, ka mou meʻa ke tau hiva. Tokanga pē ha ʻaho ʻe tuku ai ʻeku hiva, kau mohe ʻamanaki pē ki he toetuʻu hake. Te u mamata kia Sīsū pea talanoa atu. Te u mamata kia Sīsū ʻeku hao pē ʻi he ʻofa. Tokanga pē ha ʻaho ʻe holoki ai ʻa e fale ni, ka ko e meʻa kuo u ʻilo ʻe hiki pē ki hēvani. Tokanga pē ha ʻaho te u fanongo ki he ʻEiki, ʻoku ne pehē mai, mālō, pea u hū ki he mālōlō. fakaʻosi, ʻoua ke hoko ʻa e ʻaho pea te u toki mālōlō. Ka te u lotu pē mo leʻo ki he maʻa mai ʻa e ʻaho. Te u mamata kia Sīsū pea talanoa atu. Te u mamata kia Sīsū, ʻeku hao pē ʻi he ʻofa. Meʻa hifo ke tau fakaʻosi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku fakafetaʻi homau loto ʻemau koloaʻia ʻi he fakakoloa ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki heʻemau moʻui, pea mau kau fakataha ai he houa ko eni, ke fai ha fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he kupu ʻa e mēmipa ʻo e Siasi kae ʻumaʻā e fonua. Pea ʻoku mau fakamālō atu kiate koe Tamai, ko e houa ʻoku mau fakamoʻoni ai ko e ʻAfiona pē ia ʻoku fai tuʻutuʻuni he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Mau fakamālō he ʻoku aoniu, pea ʻoku ke fofonga ʻo ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he māmani ko eni. Pea ko ia ʻoku mau haʻu ai kiate koe ke ʻafeitaulalo hoʻo ʻAfio, ʻa e hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni. Namoa pea ke hunihuni ʻa e lotu pea mo e hū ʻoku fai ʻi he houa ko eni ʻo fakatatau ki ho finangalo. ʻAfeitaulalo kae tāpuaki mai e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua, mau kau fakataha ʻi he houa ko eni, pehē ki he kau fakafofonga muli, kae ʻumaʻā ʻa e fāmili ʻoku tuʻunga ai ʻemau kau fakataha ʻi he houa ni, ʻi he mole kuo mau fakamoʻoni ki ai he houa ko eni. Ko e mole lahi ʻi he fāmili, ʻi he siasi kae ʻumaʻā e fonua, tautefito ki he fatongia pea mo e talēniti naʻe fakakoloa ki ai ʻe he ʻOtua, ʻi he ngāue faitotonu ʻo fakatatau ki hono ui. Mau fakamālō atu ʻi he meʻaʻofa lelei kuo fakaʻinasi ʻaki ʻa e fonua, kuo fakaʻinasi ʻaki ʻa e fāmili pea mo e siasi. Mau lotu ke tāpuaki mai e uitou pea mo e fānau ʻi he toenga hoko atu e fononga ʻi he hala fononga e moʻui ko eni. Nau fai pē ʻo fakatatau pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Fai tāpuekina mautolu kotoa ʻoku mau kau fakataha he houa ni, ʻe ʻafeitaulalo hoʻo ʻAfio ka ke tāpuaki mai ʻo fakatatau ki he lahi ʻa hoʻo ʻaloʻofa. Toenga e ngaahi fatongia, mau momoi pē ke tataki pē ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamolemole kae tali lotu ʻa mautolu ʻi he houa ko eni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke maʻu homou ʻofa, Taʻahine Kuini, tuku ia mo kimautolu ʻo na hei kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi he houa ko eni. Tapu ki he kelekele ʻo Tuʻivakanō. Tapu ki he ʻEiki Nōpele, ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō. Tapu atu Puleiku, Maka, Haʻa Tauhi Fonua, ki he fahu, tuʻukimuʻa e fāmili. Tapu ki he uitou, fānau mo e fanga mokopuna. Tapu kiate kinautolu kuo nau puʻaki toka ʻi he ʻapi ʻo e talitaliʻanga ni. Tapu ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he houa ni ke fakakakato ʻa e fakamavae mo e tamai, ko e kui, ko e tokoua, ko e tuongaʻane. Ko e mamahiʻi fonua. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, hoko ʻa e fakamavae ʻoku tau fai ko e fakanonga mo e fakafiemālie maʻa kitautolu. Mālō. Vakai, ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē. ʻI he fakafokifā, ʻi he kemo e mata, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea. Koeʻuhi ʻe pā mai ia pea ʻe fokotuʻu hake ai ʻa e mate ʻo taʻefakaʻauʻauha, pea liliu ai ʻa kitautolu. He kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, pea ke ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, mo e ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hifo ʻa e mate ʻe he mālohi. Ka ko eni kuo toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, pea kuo hoko ia ko e ʻuluaki fua ʻo kitautolu naʻe mohe. He ko e meʻa ʻi he tangata naʻe ʻi ai ʻa e mate, pea ʻe hoko ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e mate. Naʻe hangē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, ʻe pehē foki ʻe moʻui kotoa pē ʻia Kalaisi. He kuo pau pē ke pule ia, kae ʻoua ke ne tuku ʻa hono ngaahi fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamui ʻe fakaʻauha ko e mate. Pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi ʻo pehē mai kiate au, Tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻa e Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue. Ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. ʻOku pehē mai kiate au, ʻOua ʻe manavahē, ko au ko e ʻuluaki pea mo e kimui. Ko au ia ʻoku moʻui ka ne u mate, pea ʻoku ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi pea mo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻa e ʻEiki, ʻi heʻene ʻaloʻofa lahi, ke ʻave moʻui ʻa hotau tokotaha ni. Ko ia, ʻoku tau ʻoatu ai ʻa hono sino kelekele, ko e kelekele ki he kelekele, ko e efu ki he efu. ʻI he ʻamanaki lelei, ʻe ʻilonga kitautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te tau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata. ʻOku pekia e kakai māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai ke tokanga ki ai ʻe ha tangata. Pea ʻoku ʻave ʻa e kakai lotu moʻoni, ka ʻikai ʻilo ʻe ha taha. ʻOku ʻave ʻa e kakai māʻoniʻoni pea mei he kovi. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e ouau ʻo e houa ko eni. 289 ʻa e himi, 289. Te u sipela atu pē ʻa e kupu ʻuluaki, pea mo e tau, ke tau hiva hokohoko mai ai. Kole atu ke mou meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. ʻOku ʻikai ʻi māmani hoku ʻapi, ko ʻeku koloa ʻoku ʻi he langi. Kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, ʻoku ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai? Kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, ʻoku ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Ko e māmani hoku ʻapi, ko ʻeku koloa ʻoku ʻi he langi, kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, ko ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai, kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, ko ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻAmanaki ia te u ʻi ai, ʻosi fai hoku fakamolemoleʻi, te ne tali pē au neongo ʻeku vaivai, ko ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai, kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, ko ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Ka mo e ʻai ʻi he langi, kalanga fiefia, ka māʻoniʻoni, ongo mai ʻenau hiva fakafetaʻi, ko ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai, kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, ko ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Tau lotu. Ke tāpuakiʻi koe Sihova pea mo ʻene tauhi. Ke malama mai e nāunau ʻo e fofonga ʻo Sihova. Pea ne foaki atu ʻa e melino, nonga pea mo e fiemālie. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke maʻu homou ʻofa ʻi houʻeiki mo e fāmili, ʻo tuku mo kimautolu ʻo na hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. pē ki lalo kātaki. ʻAlu hifo. Hoa, tuʻu ko ʻolunga. ʻIo, ʻalu hifo. ʻAlu hifo. ʻAlu hifo. ʻIo. ʻIo, hoa ki lalo kātaki. ʻOkei, kiʻi kahaʻi mai ki hē. All right. All right. All right. Pete e fā ʻa. pea mo e ʻEiki Nōpele. ʻEiki Nōpele Tivakano. Ke mou ʻave ʻi he kelekele ʻo Haʻa Vea Lahi. ʻA ia, fili ki ai ʻa Petia ke ne toka mai ki ai e nonga pea mo e fiemālie. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu pē ʻi he tala fakatapu tataki ʻo Faki Saione, ʻa Māsikau Faifekau, kae ʻatā mo e fakafofonga fakamālō, ʻo fakafetaʻi. He ko e lava lelei e fatongia ko eni. ʻOku ou tomuʻa tuku ai e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e talu ʻa e hoko ʻa e poʻuli ni. Moʻoni ko e tā naʻe ongo. Ka naʻa ne fakafaingofua e meʻa kotoa pē ʻi he hala fononga. ʻO tau aʻusia lelei ai ʻa e malanga fakamāvae ʻaho ni. Fakamālō ki he ʻEiki Nōpele. Koeʻuhi ko e fakafetaʻi ko e tuku taimi ka ne meʻa mai. Koeʻuhi pē ke fakalāngilangiʻi ʻene motuʻa ni. Kau ʻi Saione naʻe hāʻele ai e Taʻahine Kuini. Pea fakafetaʻi. Kuo meʻa mai e ʻEiki Nōpele. Koeʻuhi ko e koloa. Ko e mataʻikoloa naʻe faingamālie ai ʻa e fonua ʻi hono talēniti. Ka ko eni kuo ne toka mai pē ki heni. ʻO ʻalu ki he kau faifekau. ʻA e faifekau pule ʻo e potu siasi. Koeʻuhi ko e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni, mo hono koloa folofola. Ne hanga ʻo tuku mai kiate kimautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e ongoongolelei, ʻe kei hokohoko atu ʻaki, hangē ko ia ko e natula mo e talēniti naʻe ʻi he tokotaha ko eni. Fakamālō atu ki he kāinga pea mei Lolo Halaevalu, ki heʻene konisela fakalāngilangi ʻo e Siamane, ʻa Mafoki. Tapueluelu ʻa Mā siʻi kāinga ʻEiki Sailoame. ʻIkai ke ngalo kimoutolu. Koeʻuhi kāinga ko ia, ʻa ia e tangata ni. Ia ko ia e fakafetaʻi. Mou lava mai, pea mou faingamālie. Pea mau lau monū mo lau tāpuaki. Fakamālō atu ki he kau ngāue kotoa pē. Fakatokangaʻi pē ʻi falelotu, kau taki māʻolunga ʻi he ngaahi potungāue. Kae ʻumaʻā siʻi kaungā tō palau ʻo e tangata ni, naʻa mou lava mai. Tangata eni kuo ne toka mai ki he faʻitoka ni. Ia fai fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOku ou loto pē ke hanga ke u kiʻi fai ʻa e kiʻi lea fakapālangi. I'd like to give some background information about why we leave the Peta Cemetery in town and we come all down to this village. I still remember during the time when Bessie's bigger brother, Doctor Samuel Fonua, I used to come and repair his wheelchair while he was still in bed. One day I asked him, "Doctor, I heard that you will be buried in our village. Why you leave the better one in town? You come all the way down." And he told me, "I still remember when I finished from the medical school, the village of Matu, the ancestor, they are the one who celebrate when I graduate. So I'll have to go back and lay down there." So in here, they are all here. Mary, I asked Samuela, "How about your wife?" Doctor Samuela told me, "Oh, I prepare everything to Haʻapai. She will be buried over there." welcome you to not to be sent away like Doctor Samuela. Anyway, ʻai pē lea ʻo e mau Liku. Ko e matangi taka. Ka fakatātā ia. ʻOku tātātaha pē ke angi matangi mei matangi Tonga. Ke fakatonga. Ka pē ke Tonga. Ko e taimi ʻoku teka ai e matangi ʻo angi mei Tonga pea ʻoku pau ke kau tangata. Ko e matangi taka. ʻOku kehe pē hono natula, hono ʻea, hono hauhau fano. Fano mana ai ke ne lulu. ʻA e fua puhi, ʻa e fua kalamaka, ʻa e vai sioʻata, ʻa e pehē ko hono ʻotu pupuʻa. ʻA e pehē ʻa e toka tangata ni. ʻO toka heni, ʻo Samuela. Ko e taha ia ʻo e ngaahi mau laukau atu. Ko e toi, ka ko e welu, ko e tangata foki eni ʻo e mītia. Ko e hangē pē ko ʻetau malanga fakaʻeiki. ʻOku hangē ʻoku tō kehekehe ʻetau ngaahi social media. Ka fai pē ʻo mau lea, ʻe mei natula pehē pē ʻa e tupu ʻa e fānau hangē pē ko Pesi. Talanoa pē mītia, kae fakahiahi pē, mei ngāueʻaki e ngaahi lea ʻoku ʻikai ke taau. Pea ne pehē, ka mālō atu kāinga. Pea ne ʻoloa e lea ka ʻoku ou fiefia pē ke ʻio kiate kimoutolu. Lava ʻe he tangata, ʻo eni kuo toka heni. Toka heni mo e mātuʻa heni. Ko e ʻEiki Nōpele, hono hoa ē, kuo meʻa mai mo ia, kuo pehē mai ʻe siʻi hoa Pesi. Pea pehē ki he fānau, you welcome to come here. ʻO mai ki heni ʻo nofo heni, koeʻuhi ke mou ofi ai pē. Ka mālō atu, ʻetau tuʻutuʻuni, ko e hili pē eni, ko ʻetau tuku ia. Ka tā pē ʻAfio Mary, ka ko eni ʻoku ke ʻeva ki ai. Tā pē. Ko e ngata pē ʻosi pē ko eni, tau mātuʻa atu, ko e hili pē ko e ngaahi fatongia kehekehe. ʻOku tuʻu tatali mai. Ka mālō atu e fau, mālō e fakalāngilangi, pehē ki he motuʻa, kāinga mei Lolo. Fakafetaʻi. Kae kehe ʻa e meʻa lea ʻe feʻunga. Ka ko ai ha tōnounou ʻe fatongia. Mau huka pē loto. Tangata ni ʻoku lepa pē heni. Ke mau tokanga lelei ki ai ke fai hano tauhi. Ui ka upe. Kae pē tau hanga fakafonua. Mo ʻoange ki ai. Mo lava mai ke tangata. Kae ke ngata ai. Mo tau kai pea mo malu e tau tapu. Fakaʻapaʻapa ʻi he ngaahi fai ko e tolu hokohoko atu. Ko ia ʻoku pehē lea, fakamālō ʻo fai.